We are working on the rollout plan at the moment. We haven't got a fixed date yet for Japan, and the complexity is the localizations and the applications. そうですね、展開計画ございますが、まだそのいつということは決まっておりません。やはりアプリケーションのローカライズ、ここが一番の難題になります。The only fixed date we have is it will be in America in the summer and China this year. Those are the only two fixed dates that we have right now. After that, it's going to Japan, right? Yes. 今決まっているのはアメリカが夏、中国が年内中ということです。で、その後日本が来るんですかということで、答えはイエスです。日本に来るということで、答えイエスです。その時にデスクトップもラップトップも全部展開していくと。And will you roll out the webOS for desktop and notebook as well? Yes, it will always be part of the Windows environment. そうですね。As we roll it out onto printers, desktops, notebooks, it will be integrated on top of on the desktop, on top of the Windows environment, so that customers and users can access their information across all devices through one user interface. そうなります。すでにプリンター、ノートブック、デスクトップにしても Windows 環境の上で展開するということを予定していますので、お客様、ユーザーがそのどのデバイスを使っても同じ UI でアクセスできる環境になります。確認なんですけど、HP 製品は Windows ベースの製品に webOS が乗っかった製品が出ると考えている。それとも webOS 単体のものが出るんですか。So can I confirm once again? So in that case, will the webOS always comes on top of Windows, or will you have a plan to have the webOS alone? We haven't got a plan yet to have the webOS alone. It's more integrated into a Windows application because we believe that that's an advantage for users to switch between an environment they know plus webOS, which is an environment which is more intuitive. そうです。今はこの Windows のアプリケーションと統合した形の webOS しか考えておりません。というのはユーザーはやはり Windows という環境に慣れていますので、そこの上で webOS を使っていくということがやはり一番やりやすいと思います。また WindowsOS のwebOS のそのインテュイティブな直感的な環境を知っている環境の上で使うということが望ましいと思います。昨日、タブレットとかスマートフォンに載っている webOS とPC の Windows 上で動くっていうのは違うんですか？ So in that case, the webOS that will be used on the smartphone and the touchpad will be different from the one on the notebook and No, it desktop. will be the same. 同じです。 It will be you'll have the same look and feel. Look and feel は同じです。中身は違う。The contents, the details are different. Technologically, are they different between the smartphone or webOS and the one on the No, desktop? it will be the same. 同じです。It's a very different business model. で、エーサーはその OS を自分で持っていません。Android Unless they've launched something that I missed. で、全くビジネスモデルとしては違うと思います。Does Acer have their own operating system? エーサーは OS 持っています。 webOS アプリケーションレイヤーで動いてるわけですよね。But since the webOS is running on the application layer, not No, really- webOS is an operating system, and the applications are built for webOS. When you transfer it on top of Windows, it runs on Windows, but it's an integrated webOS. You build an application for webOS, not Android, not Windows. You build it for webOS. What HP brings value is your ability for that to run in the same environment. It's a very different strategy. 質問の仕方を書いていいですか。同じはい、今答えたのでよろしいですか。I understand your answers, but 日本語で言いますが、我々ユーザーから見ると、エコシステムがあって、そのアプリケーションを使うという意味では Acer のサービスとこれから HP が提供されると思われるサービスが同じように見えるんですね。OS の問題ではなくて、その上で動くものをこれから HP さんが作っていかれるのかどうかというのを。Well, let me change the rephrase of our question. And in that case, from the user's point of view, within the total ecosystem, it will be the user will be using those applications that will be on any kind of OS device, either it's a webOS or anything. But in that case, the Acer and HP will be providing a similar kind of service because you are also providing the contents. Sure, Right. but Acer will rely on somebody else to develop the application. So I Acer mean, は so
So just let me finish. Acer is playing in the hardware business. They have to rely on their hardware margins to survive. Yes. HP is playing similar to Apple, where you play on the ecosystem, Yeah. where we'll sell the applications. And we don't rely on anybody else to sell the applications. エイサーはもうハードウェアビジネスですので、誰かにアプリケーションを使って作ってもらわなければいけませんので、やはりハードでマージンが取れなければ生きていけません。で、HP は Apple と同じような形でエコシステムの中で私どもはアプリケーションを売っていきますので、その分での収益確保はできると思います。I understand that. So we need what kind of application do you give us on your system? So we will work with the developers. We'll give the developers what we call the KPI so that they can go and develop their applications to put on webOS and use the uniqueness of webOS. What are the uniquenesses of webOS? Which is multi-windows that you can open, the intuitive ability to flick open applications, to touch all of those uniquenesses which are linked to the operating system, which neither Android nor Windows nor Apple have. So when somebody develops one of their applications on Windows OS, they take advantage of the OS app capabilities. で、私どもディベロッパーにおそらく SDK や PDK のことだと思いますが、こちらを提供することによって開発をしてもらいます。で、マルチウィンドウですとかイントゥイティブ、またフリップオープンといった webOS のこのユニークな機能を使っての開発になりますので、Windows の上にさらにそれが載っているということで、その Windows の今までの開発者にとって非常に有利な立場に立っていると思います。HP アップストアみたいなところは作るんですか？ So we make like a HP App Store, like Apple. はい。それはカタログっていうのがすでにあるんですけ So ど、 we have the catalog. アップカタログ。 App catalog. How does Apple work? What is Apple's margins on applications? Think of the Apple business model. So a couple of things. The operating profit for HP today on our standard business is worldwide 6.4% operating profit versus an Acer or a Lenovo at 1.6. So even in a pure commoditized Windows environment, HP is nearly 5 times better than Lenovo or Acer. Apple のマージ So ン it's okay, so. アプリケーションのマージンも考えてください。ビジネスモデルですが、私ども HP では営業利益率で 6.4% を取っております。に対してエーサー、レノボは 1.6% です。このように完全にコモディティ化した環境でも私どもはエーサー、レノボに対して5倍の営業利益を確保しております。And then on top of that, if you look at the ecosystem, yes, we won't license the operating system, but if you put apps on your app store, you get margin from the apps, even if the developer's developing. How does Apple make money on songs? How does Apple make money on applications? そうですね、エコシステムでライセンスはOS のライセンスはいたしませんが、ただ Apple がその App Store でどれだけのマージンを得ているかと考えますと、やはりその一つの音楽やアプリケーションを売ったときにそのかなりのマージンを得ています。もちろんその開発者は開発はするんですが、そういったマージンを得ていますので、それをご想像いただければと思います。And when I put a webOS operating system on my pad, I don't have to pay anybody for that operating system. で、パッドに webOS を載せたとき、私ども HP は誰にもその OS をその使用料を払う必要はないわけです。基本的には配分としては、まずハードウェアのビジネスから始めて、将来的にはコンテンツビジネスの方に育てていくという理解でよろしいですか。 So, let me confirm the sequence. So, in that case, you will first start with your hardware business, and you will actually launch your contents for the application. No, you first start with the content, and then you launch the hardware, because without the hard content, you don't have the hardware. 逆でコンテンツが先で、その後にハードウェアが来ます。コンテンツがもう非常に出回っていないとハードウェアも売れませんので。And that's the big difference between the way HP is going to market versus a Lenovo or an Acer is we believe people will buy content. The device is just a way to get access to the content.
そこが HP のレノボやエイサーとのマーケティング手法の違いです。私どもはそのコンテンツをお客様、ユーザーは求めているのであって、デバイスはコンテンツにアクセスする手段に過ぎないと思っています。